Zuzu, stai dando forfè? No, stavo rinfrescando le chiave Ah, si dice così adesso Ma sai che ti dirò Zuzu? Che mi sento veramente stanco Sarà perché le lune siamo in giro dalle 3 di mattina No, 4 scuse, no Perché non vorrei dire delle cose che non sono poi vere Comunque questa valle qua merita No, Zuzu La valle dei frati Un po' come la birra Ha sempre il suo stile